Naturalmente bo ta lamenta si e hecho cu a dura un aña di tempo pa pais a nombra por apunta un gevolmachtigde minister na Hulanda, un funcion cu ta ancra den nos constitucion pa un problema interno entre nos por cora señora Gerlien Croes y señora Desiree Croes cu tawata e candidato pa partido avp na prome instante un aña pasa caba, pero pa motibo cu señora Desiree Croes lo a yama señora Gerlien Croes den un reunion cu e tin lange tenen, su tenchinan ta largo, esaki a conduci na un problema personal cu señora Desiree Croes no por a wordo apunta como gevolmachtigde minister. Te hasta den Parlamento nos a atende cu e topico aki, fraccion di mep a presenta un mocion pa nombra un gevolmachtigde minister pasobra manera mi a bisa e ta ancra den bo constitucion. Bo pais mester un representante cu ta atende tur e reunionnan di Rijksministerraad. Nos a te hasta nos como oposicion a sostene e candidatura di señora Desiree Croes pasobra nos ta considera cu señora Desiree tambe ta un persona capacita, bon conocimento, experiencia. E tabata ex directeur di Arubahuis. E tin su netwerk na Hulanda ke men nos no a comprende nunca cu pa motibo di un diferencia di opinion, pa motibo di un problema personal entre señor Gerlien Croes cu señor Desiree Croes, a dura nos un aña di tempo pa nombra un gevmin. Despues a bin e issue cu no, cu señor Gerlien Croes como lider di Futuro no kier un gevolmachtigde minister. Nos ta corda pasobra el a bisa e ta costa mucho placa. E ta preferá di bai tur luna Hulanda un dos dia, biaha business class, keda den hotelnan luhoso, ku apuntá un gegeven pasobra el a bisa no, e ta kosta demasiado plaka, nos ta kòrda pone un post riba social media kuantu segun e un gevolmachtigde minister lo ta kosta pais Aruba. Na mes momento, prome prome hasi pregunta gòt, na mes momento nos ta kòrda Primer Minister Eman a sali kontradisí a bis'é no, e no ta bai ku e ta kosta plaka sino nan no por a yega na un consensus. Kende ta bira e kandidat? Ken bo ta mira strukturalmente kon señora Gerlien Croes ta gaña i un biaha mas ta wòrdu gará ta gaña pasobra nos tin e echo tambe di e biahe den e avion privá ku el a hasi ku te dia di awe e no ke duna kuenta pasobra el a bisa ku el a paga pa e biahe pero te dia di awe e no por bisa kuantu el a paga, ken el a paga i kon el a paga. Awor si nos objektivá esaki bon tin un temporada ku no tin kontinuashon i no tin ni mester bisa Un forma di mira eksaktamente, físikamente, kon desaroyo polítiko ta na Hulanda. Awor ki mester hala e skada aki en, tòg? Eksaktamente. Bo tin un achterstand di por lo ménos un aña, pasobra si nos analisá henter e situashon, segun mi, den e último diesun lunanan aki, señor Gerlien Croes a atendé, segun mi, ta un Rijksministerraad, manera pa mi, señor meneer Minister Geoffrey Wever tambe tabata presente na un reunion di Konseho di Minister, ke men tur e otro reunionnan di Konseho Minister, Aruba no tawata tin representacion. Anto hustamente n'e momentonan aki, Godfried, ta di suma importancia pa nos ta n'e mesa ey, pasobra nos ta hibando e discusion di e Rijkswet Hoffa cu nos como partido mep, cu ta forma parti di oposicion, ta critico, ta cuestiona e hecho cu na momento cu bo pais su debe, su debt to GDP ta wordo reduci, e ta baha bou di 50%, esey ta e caso aki 2 aña, nos no por ta papiando mas di un Rijkswet ku ta entrega di bo outonomia, bo libertat i bo salsa aparte. Pero nos no tin niun hende pa vosiferá e opinion, e pensamentu aki na Hulanda durante e último 11 lunanan. Ke mentao ta insólito, inkomprendibel kon partido avp a aseptá e situashon aki pa mas di un aña ku nos no por a haya un persona kapasitá pa okupá e funshon aki. Si señora Milly Schwengle awe ta wòrdu nombrá komo gèfmen, segun mi 11 luna pasá tambe e por a wòrdu apuntá komo gèfmen. Ke men pakiko e tardansa nos no ta komprendé. Nos ta komprendé naturalmente e wega polítiko di señora Croes ku e no tabata kier Desiree Croes. Despues el a bisa ku nò, e ta kosta plaka, ku ta awe ta wòrdu konfirmá ku e tabata gaña. Ke men nada ku señora Gerlien Croes trese padilanti. Di awor adelante nos no por keré mas pasobra el a gaña riba su jet privá, el a gaña riba gèfmen, pero na final di dia nos ta kontento ku despues di kasi un aña di gobernashon, por fin Aruba tin gevolmachtigde minister ku ta bai representá e interesnan di pais Aruba den Rijksministerraad na Hulanda.